Absolute Niete in all disse Fächer, üm de dat hier vanavend geiht. Aver dat is so, also Historik, dat geiht noch so nett graad. Aver dat is dat Tolle an düsse Format. Wi all sitten hier un ik kann jo verspreken, ji weern wat verstahn. Dat is hier so. Also, Sie werden etwas verstehen, ganz unabhängig von der Sprache. Dat is dat Tolle. Aver Science Slam funktioneert bloot mit Publikum. Denn ji hebbt vanavend ok en ganz wichtigen Opgaav. Ji köönt ofstimmen, wo jo dat Ganze hier so gefallen hett. Ja? Un wi köönt dat ja hier mal öven. Wi stellen uns also vör, dor was so'n Vördrag, joa, was so lala. De Jeansbüx oder de Mensch-gestern-Büx von de Slammer, de was ganz moi, aver allens anner was nich so moi. Wo wöör dat klingen, wenn ji applauderen? Is aver nich heel so goot west. Wie klingt dat? Ja. So. Nu stellen wi uns vör, ji köönt eenfach wiederklatschen. Ik proot en bietje. Dat is en, wiederklatschen, ik proot en bietje. Genau. Dat is schon en bietje beter. Ji hebbt en bietje wat verstahn. Ji köönt ok navulltrecken, worüm dor so dran forscht warrt. Aver interesseert hett jo ok nix. Un nu, ziemlich goot. Ji weten absolut, wat dat sall. Also, jetzt mutt dat en bietje faster warrn. Dat was schon richtig toll. Un nu Ekstase. Ji weten, Besten Dank. Genau, dat is dat System. Ja, also, wat maakst du so? Ja, ik wöör bi de Charité, denn wöör ik in Münster. Nu bün ik woller in Berlin bi 'ne Firma, de maakt ok so Medizintechnik. Ja, Berlin is nu mal de beste Stadt von de Welt, ne? Ja! Ja, ik kumm ja ut Hamburg. Oldenburg! Oder Wiesmoor. Aver egal. Berlin is ok ganz goot. Worüm kannst du denn egentlich Platt un worüm trootst du di to, dat vanavend to maken? Dat finn ik so cool. Du, ik heff twee Beer drunken. Denn hest du dien favoriseerte Snack, mit de wi di nu in dien Vördrag rinschubsen düren, oder nehmen wi de van? Ik wull ok seggen, Kopp in Nacken, nich lang snacken, Kopp in Nacken, aver dor backstage heff ik noch wat sehn. Döst is slimmer as Heimweh. Dat is ok goot. Döst is slimmer as Heimweh. Okay, dat maken wi all tosamen. Döst is slimmer as Heimweh! Veel Spaaß mit Dr. Peter Westerhoff. Ja, goden Dag. Opnehmen, so olle, langweilige, graue Standardimplantate, ne? Un denn maak wi Pimp My Implant. Un mit Pimp My Implant maak wi dor richtig exklusive Superschlitten. So. Un tosamen is mien Chef, de süht ja nich so ut, ne? Dat is de Exhibit, mien Chef, dat is he hier. Dat is de Professor Bergmann. Üm sik rüm hett de so de Koryphäen von den Implantatpimping, ne? Dat is Jürgen the Wire, Mister Sloyd, de maakt de ganze Elektronikkraam hier, wat mien Pappen ok ganz goot kann. So, denn hebbt wi den Andreas, Iron Mike, de maakt so Dreihen un Fräsen un Bohren un so wat alle. Un denn hebbt wi de Alwina, de schrifft uns Computerprogramme, de funktioneert immer. Stürzt nie af. So, un denn hebbt wi för jede Gelenk hebbt wi een Ingenieur, dat passt ok von de Namens her. Phil Hip för de Hüfte. Denn hebbt wi Tony the Spine, dat is von de Wirbelsäule, de is ok 2 Meter groot, dat passt ok. Denn hebbt wi Harold Knienes Ines för dat Knee. Un denn hebbt wi de Schuller, dat maak ik. Un ik will ok later noch seggen, worüm ik dat maak. So, un tosamen sünd wi nich de olle Kirmesbude hier von Exhibit, West Coast Customs nennen de sik. Wi sünd Charité Custom Implants. So, mal kieken, of wi noch bi Wikipedia wi noch wat. Hier, Verfahren, ja, genau. Un manchmal bi de Slauschnackeree mutt man nur genauer henkieken, ne? So, wenn wi nu grad mal genau henkieken, dor hebbt wi 'ne 1A-Verformung. Wunnerbor. Ne? Hier ok 'ne klasse Verformung. Wunnerbor. Boxenverformung. Un denn, wenn wi so wat hebbt wie 'ne Slow Motion, denn seht wi de Verformung. Hier 'ne Hand, en Gesicht. Super Verformung, heff ik doch seggt. Hier, so maakt wi dat, so maakt wi dat. Bün ik to mien Chef hen. Un beides tosamen is denn de Gelenkkraft. Wat wi ok sehn köönt, is, wenn wi den Buddel Beer näher to'n Mund föhren deit, denn weert alle Kräfte lüttjer. So, wat lehrt wi dorvon? So. Anstöten is Blödsinn, aver drinken is goot. Prost. Immer proberen. Wi hebbt hier Klaus Heinrich Bill. Besten Dank, dat du dor büst, un veel Spaaß noch. Moin, König. Kann ik mi vörstellen, ik bün dat Börgertum, ik bün jüst erwacht. Ik heff temlich veel Geld. Un wi maken dor ok jüst en Projekt. Ohne di. Ik nenn dat Industrie 1.0. Un wi fördern nu ok Teilhabe, gesellschaftliche Teilhabe över Verfassung, Parlament un wi wöört Strafgesetzböker. Ja. Weihrauchputt in Gold. Ja. Un in dissen Moment kummt so'n 12-jähriger Junge rin un seggt Folgendes: Onkel, dat schasst du nich doon. Dat is Diebstahl, dat gehöört de Kark. Gendarm, verhaft em mal. Ja, Franz von G. keem vör Gericht un seggt denn to sien Entschuldigung Folgendes: Ja, dat mag villicht angahn, dat dat so utsüht, as wull ik dat klauen. Aver dem is gor nich so. De Weihrauchputt, de weer bloots en beten schietig un ik wull dormit mien Mangel sauber maken. Wat weer de Folge dorvon? Adelsentzug. Ja, un denn kann de Fru en lüttje Kleid neihen för de Deern. Du weetst aver schon, dat dat Diebstahl is, seggt de Richter, ne? Un Sophie von B. is ja nich op de Kopp fullen, antwoortete denn: Ja, dat weet ik. Aver nee, dat is ja so. Ik leide an elektromagnetischen Somnambulismus. Dat heet, ik bün nachtwandlerisch un maandsüchtig. Un dat is ja so, wenn ik to Middagstiet in Wien hier mit mien Öllern eten gah, un op de anner Kant von de Eerde is hier de Maand, de schient denn dör de Eerde elektromagnetisch dör, direkt in mien Kopp rin. Un denn tick ik ut un denn weet ik manchmal nich, wat recht un unrecht is. Kummt noch een Mal tosamen op de Bühn. Peter Westerhoff, Jacqueline Linnemeyer, Ingrid Janssen, Jörg Kubin un Urs-Henrik Biermann. Nochmal Applaus för jo all. Un natürlich ok en groten Applaus för jo, dat ji kamen sünd, dat ji dat waagt hebbt, mit us de Weltpremiere von Wetenschop för Dummies to fiern, hier in Ollnborg. Ik frei mi, dat ji dor west sünd. En Applaus för jo! Un en Applaus an Plattdüütsch Festival. Besten Dank, Jürgen Böse, hier för disse Unikum för de Bühne 2 in't Studentenwark in Ollnborg. Un ik hoop, dat wi dat nich dat letzte Mal veranstaltet hebbt op Plattdüütsch, wiel dat lohnt sik wirklich. Wi kieken mal, wat wi dor so noch von maken köönt. Ik heff noch wat in de Röhre, dor kummt noch. Wi proten wieder mitenanner. Besten Dank, dat ji de wiede Fohrt op jo nahmen hebbt un hier sünd. Maakt jo noch en moje Tiet hier in Ollnborg un besten Dank nochmal. En mojen Avend, kaamt goot na Huus, fohrt vörsichtig un hollt jo munter. Tschüss.